kedo-an atum non abangke jo la jirpo aphan. Share, sharing non, comment pinon. Kardom, Rongpi Sangho, pini dak la nelitum Denarong Havar Amei along nangli nangkomri. Kardom kachinghon Karbi Anglong arat do-an aphan, pini nanglitum aphan nangpaklang ponji mate pini abangke la ilitum ingdeng 30 Karbi Riso Nimso Rong Aje along arpu kedo mate ilitum aphan lapen KCS maiphu alangliphan neli kachetong damji alam do, lapen ke non ilitum la cultural mate program lahaihui tangdet jutdet aphi pen non alanglitum kopi asai si kedengji ma mate kopisi alanglitum non keklem thuji ma, labangso aputhak sitame alanglitum aphan along, alangtum along pen ilitum arjudun long-ikpo. Lasi kadokave neli along nanglangdun nangcherap chetodun akorte ingjir do-an sitame labangso a-video mate labangso a-vlog channel hedi nanglitum bangphutin ta, bangphokep kep mate bangpharo isi nanglitum share tha lapen pachethang tha don mali. Athema ilitum Karbi hian le cherapre pulote komatsi ilitum aphan nangrapjilang. Lasi non malom ilitum kacherap nangji kenangsot lo. Lapen ilitum Karbi akhei atum sitame non kepaphidun hup ilitum lapuson tong dodun nangver puma. Lasi kadokave pusitame nanglitum aphan neli than pachini ponlo don mali. Tangte non abangke neli nanglitum aphan lamthe abang pading-o-elo, lasi tangte non abangke hedi direct hala bojar along pensi neli chengpon duphi ta sonpo. Non abangke jasemet la Denarong along hedi labangke. La kadokave aphan sitame neli paklang pon pachini ponji alam abang lalo. Athe la non hedi la road bonai bomlang jo. Mate tovar hedi ali he. La bonai bomlo jasemet. Lapen ke nanglitum aphan jasemet neli nangpaklang ponji non ladak kadokave sitame kechini kenangsot. La nelitum la Denarong havar along kopi koson ma laso aputhak sitame nanglitum aphan neli pachini pon ingtung mate than pon ingtung. Lasi jasemet nanglitum aphan paklang ponji alam abangke lalo. Ladak abangke bor aphir lo, ladak abangke hedi, la pathu aklam lo dak abangke lapen ke la main road ari ma lo hedi, lapu neli nung ladak abangke lake ingki apram lo don mali, ingki pangreng apram lo neli arlo mai paklang telang non amat ke lapu achar pen paklang thupo. Lapen ke jasemet non abangke neli nangpaklang ponji dothulang. La abangke hako pen hedi regional party pupu he. La ASDC pu hedi. Laso a-KSA, laso a-office abang lo don mali lake. A-branch pu hedi lalo. Tangte don mali non abangke neli adung pen nangpaklang pon thuji lake. Neli non dambomlang. Lasi nanglangdun-ik bom mon athe ke pini abangke hedi. La neli bojar abang amat si nanglitum aphan ta than pachini ponji pu alam lo he. Nelitum chini chot, out atum chinine pulote. Athe Karbi along pen kenangsot ahormu ta kedorkar thedung dolang. Lasi tangte don mali non abangke neli la KCS hedi. La KCS mate laso ahem kodaksi kedo ma lata neli nangpaklang ponpo don mali. Tangte nanglangdun-ik bom non. Jasemet KCS ahem ke lahei henlo jo. Pu lahei henlo. Neli adung pensi paklangpo. Atovar abang memepin. Lapen ke jo la abang main road ari mati di. Lasi kadokave aphan sitame paklang ponlo. Non abangke la KCS labangso arlo si neli paklang ponpo don mali. Tangte nanglangdun-ik bom o kadokave sitame. Don mali non abangke hedi neli vangbomlang, lapu main road pen nang non vangbomlo, athe keng nasi kevang pati. Jasemet neli KCS ahem kodak lo pu nangtum chini kenangsot mati di. Lasi KCS ahem abangke neli nangtum aphan paklang. Oh, lahei henlo, la KCS ahem abangke hedi. Oh, don mali paklang ponlo, lapen hu ladak abangke la abangke KSA asai ahem lo. Mate ASDC Regional Party asai ahem lo don mali. La kedo ke nanglitum la Parkua kedam a-road hedi. Mate pu Parkua pen kevang Denarong kevang a-road. Lasi nanglitum thek longpo. Parkua pen vang-iklo pulo tangte arvi puripo. Lapen ke la Denarong pen jongsi Parkua damlo pulo tangte arvi si puripo don mali. Tangte non abangke la paklang ponlo jo. Oh, don mali jasemet labang lo jo. Ya. Like nangpo ro sitame. Solo sami phone phalang bo. Oh, neli ta lahelo, don mali, KCS a-room abangke. Jasemet paklang ponlo jo. Arlo jasemet neli ta pini first lang he. Alanglitum sitame time pass korilo. Jasemet non abangke neli la KCS ahem arlo si dolo. Kadokave aphan sitame neli nanglitum ateng nangsi neli nangpaklanglo, vanglo. Lapen ke la KCS hem arlo abangke lahei henlo. Kadokave aphan sitame paklang ponlo. Non abangke KCS sar maiphu aphan neli lamthe si adi pon kotai. Te, kardom, Rongpi Sangho, pini dak la nelitum Denarong Havar Amei along nangli nangkomri thek apot. Lalo, neli dak Denarong Havar Amei along. Non kedobom amaiphu lo, mate president lo. Kedamtang la havar Karbi Riso Nimso Rong Aje jut-et, ajat-et pen. Kita dubik bikong mat pini abangke. La apor padam jo la jirpo pen jo la sar pen. Lasi chair si pathuro lapulo ja. Lasi non mat ke kaprek kaprek sai ke ave. Lasi nelitum kedamtang la ingdeng thomkep havar Karbi Riso Nimso Rong Aje abangke ingsamjin pensi chunponlo, lapen ta la nangkerapdun abangphu bangphi atum anta penan chetolo, ladak abang choruri un-e, kadokave solangdo arat si chetupet pensi laso abangke chunponlo. Tangka maha nangkerapdun pen nanglok, Karbi Rong Asar Amei atum pen nanglok, kadokave la donor, prize nangpidun abangphu bangphi atum penan chetolo, dak Denrong Havar Amei. Aningkanvang tame asonsi pachunponbomlo, lasi pining le thot lasonlo. Isi abang la tarik kethom phli laso abang becheng mate la arve jangdun masi keklem kedam abang apor pen ma klempon longledet asonlo, asap katikuk dokoklo, lapente aningkanvang ke ilitum dak Denrong Havar Amei along la ason amu mate kachepate tame komsom mainggar pon do, penang abangke 21 dokok amat nelitum zonal committee atum ta pudamlo pulo tangte apor pen pajun-e mek ik ik lok lok lasonlo, tame ingsamjin pensi chunponlo. Lapen Central Committee pen observer nangkedun atum ta dolo, akehai Sorot Bey, lapente nelitum alohi chohangpon tame akehai Bolerson Hanse, alangli ke KCS Central Committee members la aphansi tarik kethom abangke alangliphansi la chief guest mate la alohi sarpo si pamanponlo mate chohangponlo lalo. Pen penang la laso ingdeng thomkep havar Karbi Riso Nimso Rong Aje chundet pen tame laso adim along arve kadokave kejang pen ajok amat adim abang ke-er keter lapuson ta theklonglo kadokave ta, lasi laso along abang ta nangcherap chetodun. La kepangthir asai abangke ilitum dak non la penang pen hala dak CR Higher Secondary laso high school atum si hala lo thanbang pen nanglo, kadokave lo charli atum nangcherap chetodun mate alanglitum pen aning matha pensi laso abang ilitum laso aklam along Riso Nimso labangso Rong Aje aklam along keter ker dopo, lasi nelitum ahin pen labangso asai dengponte chokma pu alanglitum nangsi abirta pima, lake me-o alamlo pusi nelitum zonal committee ma pudunlo, lake laso along abangke nelitum ke kurvangthulo lapen nanglitum itame boiphrang abang atame nangcherap chetodun verang pu pusi nelitum abang chorong ponlo lapen alet lalo. Lasi alanglitum aphan tame nelitum pen tame choro parlo lapen mo aningkan kaprek an tame lapuson cherap chetu ver pu, nangji pusi nelitum pen ya laso arni ta chorong ponlo. Lasi lalo nelitum non amar ke penap along isi abang kachingvai chingsai pusi do ho, la executive chief hapi pina laso zonal council jutdet pen abangke nelitum laso kadokave audit lo ajo laso hisap ningkap kadokave tame la bangphu amei mate le executive chehang phurui pusi penapsi arni pathi ho lalo. Kardom la-an avelo. Okay, don atum, non abangke jo la jirpo aphan chetonglo, la best friend lo, lasi kadokave sitame daksi vlog ma pajut kangkokpo pini abangke mo next chetongthu nang, non abangke bojar kevang, lapuson le jo. Di. Lahai lo bo. Laso channel subscribe ik tha, lapen share ik noi, comment pi noi. Kalang lo don mali choro lo alangliphan ta. Dei, te. Okay, don atum tangte non abangke la-ansi pajutlo, lasi mo belek arni le chetongthu nang don mali.